Stand on your feet and just love three people. This is Resurrection Sunday. Watch it. This is Resurrection Sunday. Amen. Hallelujah. Ngegama likaJesu uvukile kulabafile. Haleluya. Bazalwane, ngicela ngithathe ithuba leli ngihloniphe babe namake bafundisi labasebenza nabo babe avuswa namake abemkhele chairperson webhodi ibhodi yonke bobabe bomake bantu abasha eSunday School. I greet you in Jesus' name. Amen, amen. You are a very, very loving church, bazalwane. Can I give you that? You can feel the warmth. Ngiyabona ukuthi lento isuka by diffusion noma osmosis lapha yabantu abadala, movement of molecules of love from a region of high concentration through a diffusion gradient. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sibonge nalokuthi asikamemani bazalwane nalokuthi ngoba sifunza ngesibongo. God has made it possible that I'm here. Umuntu akehlukani kalula nelibandla lakhe bazalwane, noma ngabe sikhontele esikonteleni, but it's where I feel at home. So, but here kungenta ngikhohlwe ukuthi I come from another church because this is family for me. So we appreciate you bazalwane for your love. Njengoba ngisho ukuthi nangifika la khanza i-growth, growth, growth, rapid growth and increase. Ngiyamemetela namhlanje prophetically, God is taking you from grace to grace, from power to power, from level to another level. Ngize ngathi ngayikhatha bese ngiyoyipaste lento yenu le ekhaya la ngikhona khona bazalwane, because you are a very, very powerful church. I see you 5 years from now. I'm telling you, lento yokuthi nifuna indzawo, you get led right here and you will build because God is going to send money moguls in this church. People who are global sensation that are going to be a blessing in this church. I don't know, it might be you. Wambuke umtshele, umtshele, umtshele. Thanda umusa ungehlela ngaceleni ngathi kwakho. Amtshele nawuthanda nje umsebenzi waNkulunkulu. Singakwethemba nje uNkulunkulu kusase. Asesinike nje just US$1 billion Sibone ukuthi Can you say amen? Amen. This is Resurrection Sunday, Bazalwane. I'm trying namhlanje to be as relevant as I can. Otherwise, mina I would go my way. Ngive ukuthi ngilozi ithini, thathe verse mina kuyiwe njalo. But namhlanje I want to stay on the track of resurrection. Can you say amen? I want us to understand namhlanje sithi what the resurrection means to me as a believer today. Can you say amen? I want us to have our premise encwadzini ya Romans chapter number 5. Ladies and gentlemen, I want us to go to verse number let's start from verse number 12. Siye siyogcina ku verse number 17. Sono. Sono sangena ngemuntu munye emhlabeni. Sangena nekufa. Kufa kwase kwendlulela kubo bonke abantu. Njengoba bonke abantu bonile. Sono sasikhona emhlabeni kusengakabekwa umthetho. Kodwa lapho kude khona umthetho, sono asibalelwa kumuntu. Kodwa kusukela esikhathini saAdamu kuya esikhathini saMose. Bonke bantfu babuswa kufa, ngisho nalabo labangazange bone njenga-Adamu. Adamu abesitfunti salowo abetawufika. Kodvwa sono sa-Adamu singeke silinganiswe nesipho saNkulunkulu semusa, ngobe nangabe ngesiphambuko semuntfu munye kwafa labanyenti, kakhulu kangakanani-ke ngesipho lesingumuntfu longuJesu Khristu, umusa waNkulunkulu wenela bantfu labanyenti. Kukhona umehluko emkhatsini wesipho saNkulunkulu nemphumela wesono salowo muntfu munye. Nganhlanye kunesehlulelo ngenca yesono sinye kube kubhujiswa. Amen. Cela ufundzele Ephesians chapter 2 verse number 1. Sigcine nje ku verse number 1 so that we can take off bazalwane namhlanje. I believe the word of God is going to bless us this morning. Amen. Can you say amen? Amen. Okay. Ephesians chapter number 2 verse number 1. Univusile nani lebenifile ngenxa yetiphambuko tenu. Lebenikadze nihamba kuto ngekwendlela yalomhlaba. Ngekwembusi wemandla emkhatsi. Umoya losebenta kubantfu labangalaleli uNkulunkulu. Empeleni sonke sasinjengabo. Sasiphila ngetinkhanuko tenyama yetfu. Senta intsandvo yengcondvo yetfu. Ngekwemvelo yetfu sasifanelwe lulaka lwaNkulunkulu njengobo bonke bantfu. Kodvwa uNkulunkulu locebile ngesihawu sakhe nangebukhulu belutsandvo lwakhe lasitsandza ngalo. Amen. I want us to understand bazalwane namhlanje ekuseni ukuthi in the Old Testament, say Old Testament. Actually ligama lithi testament, asikhulume sathi testament. Lisho a contract, lisho a covenant, lisho a pact, lisho an agreement between God and mankind. Can you say amen? Amen. The first covenant, because the Bible says without the shedding of blood, Leviticus chapter number 17. Come on, say amen. Amen. Now Hebrews chapter number 9 lithi there is no remission of sin. So lokwenta ukuthi sithi testament lokuthi there is blood. Somebody say there is blood. Can you say amen? Amen. So ngicela ku have two people betela bazane njengoba ningathi ukuthi ngiyabekisa kakhulu, akusenankinga bhuti, sale siyisebenza njengokuthi vele yasekhaya lethu negama lomunye eme lapha ibazalwane ngoba labanye abafuni ukuthi bantu labangafuni. Ake sithi Old Testament, ake sithi New Testament. Between the testament was the cross, and the cross is the divider between what is old and what is new. Come on, say amen. Lolo kwehlukanisa lapha lokuthi lokhu kusha naloku kudzala kulengadi. Ngabe ingadi yetilwane, yetimvu, yetibhuti. Say amen. Bese kuthi ngale ingadi ya Jesu Kristu. Nikhona kabe bazalwane? So now the problem of the old, nafundza Hebrews chapter number 8, uthi kube belite sici lesaqala sivumelwano bekutawuba bete sidzingo salokusha. Come on, say amen. Why? Because ingati yetilwane ya expire, kuphindzakale ukuthi kufuna kudzingeke lenye for the year and so that kanjalo kanjalo. So bantu laba broke, labaphuyile, labanga afford timvu bebangakhoni ngenxa yokuthi there was not enough lambs to cover people. Can you say amen? Amen. Now ke bazalwane, Jesu, now let me say this, in the Old Testament, say in the Old Testament. Khulumani kanye nomfundisi sawusebenza, in the Old Testament. We have the New Testament concealed. Sanini amen. Bese kuthi in the New Testament we have the Old Testament revealed. Sanini amen. In the Old Testament we have got types, shadows. Come on, sanini amen bazalwane. But in the New Testament we have got anti. types and fulfillments of the Old Testament. Amen. Akatholakala na uyabhukiswa simphuke bazalwane. Ikhona namhlanje kuseni. So now in the Old Testament, Jesus Christ was not revealed as Jesus. He is the Son, the second in the Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Come on, say amen. Lapha, he was the Word. Come on, say amen to that. So there was no Jesus, he was not fulfilled. So in Genesis chapter 3, verse number 15, he is the seed of the woman. Come on, say amen, bazalwane. He is the tree of life that is in the garden. Come on, say amen. Now we are acceptance. He is the lamb whose blood was on the doorpost. Amikhona kambe bazalwane. Even Moses was a type of Jesus Christ because he delivered them from bondage. Wabafaka to the promised land. Come on, say amen. Which is a type that Jesus delivers people from their sin, abangenisa to their promised land. Come on, say amen to that. Encwadzini ya-Numbers, he is the serpent on the pole. Liyaphakanyiswa kwathiwa wonke lolunye tinyoka lapha phasi. Awubuke makhelwane, tiyalumana tinyoka. Tiyalumana tinyoka bazalwane. Iyakuluma inyoka, ikuluma inyoka kodwa lalela. Don't look at the serpent on the floor. Look the serpent that is on the pole. Njengoba Mose ayiphakamisa inyoka yethu sehlane. Kanjalo nendvodzana yemuntu kumele siphakanyiswe ukuze kuthi lo loyibhekako angafi kodwa abe nekuphila lokunaphakadze. Ungedwala lelakhokha imali ehlane. Kwathiwa lelo dwala lelo kwakuKristu uqobo. Wema kuJohn 7:37 wathi nayikhona lomile akethe kimi ngoba phakathi kwakhe kuyawugeleta imali emthombo wekuphila. I'm talking about Jesus Christ. Ake unyakathise makhelwane, say Jesus. Shout again, shout Jesus. No, noma ungadli breakfast, amtshele thani Jesus. Hallelujah, hallelujah. Bese sithi Jesus. KuDeuteronomy, he is the prophet greater than Moses. Kwathiwa yena ke bomlalela. My God, come on. Thani amen. KuJoshua, ungulo captain wempi yaSimakadze. Wathi angikho ngala, angikho nangale. I am the captain of the armies of Jehovah. That is Jesus. Ake simemeze thani Jesus. Ah, ku-Esther, he is the silent God, but visible by his work. KuRuth uBoaz, ngoba he is the redeemer and the kinsman redeemer. Uthethe umfati wakhe betive, wabuye wamhlanganisa, walandwa ngale Ruth, wase uba grafted into the kingdom of God. Ake simemeze say Jesus. Ah, but do you love Jesus namhlanje? Standing namhlanje Jesu bazalwane. The main man is Jesus. It's not the pastor, it's not the bishop, it's not the pope, it's not Mohammed. It's Prophesy with me, Mr. Piano Man. Say Jesus. Our pastor said, I love Jesus. Hallelujah. I love Jesus. Uma lakhaya kuthiwa ulilanga lekulunga letibikwe talo kuyawuvela kuphiliswa my God. Likhona kambe bazalwane namhlanje. KuJeremiah he is the wind in the wind my God. Somebody shout Jesus. For Isaiah he is the seed of Jesse. I, my God, I feel the Spirit of God right here. I'm gonna shout Jesus. Glory to the Son of God. I say glory to the Son of God. Oh, lithi iBhayibheli but ekuphelelisiweni kwakho usho njalo Galatians, we receive grace. Come on, say amen. Now I want us to understand ukuthi ngale bebangadi ukuthi lo Jesus because le gama lithi Jesus lisho the Lord is my savior. Bese sithi le gama lithi Christos, ake sithi Christos. He's not just my savior but he is the anointed one. He is not a anointed. Because there were people that were anointed. But he's in a class all by himself. Ha, besikhulume sithi Jesus namhlanje. Thabeni amen bazalwane. So le mfihlakalo lena lenJesu beyifihlakele kubo ngale. But seyimbuliwe namhlanje. Ha, bekhona kambe bazalwane namhlanje. Sathi seyembuliwe le mfihlakalo. Nayo le mfihlakalo Christ now is not with us, but it's Christ in me, who is the hope of glory. Asimshele tata. Ayi ayi. Asimshele tata. Shaya lapho. Lapha shaya lapho. Shaya ingonyama yonke manje. Sishaya lapho. Sishaya lapho great and the morning star. The first and the last. Sishaya ibhande kaDavide. Sishaya yakhona. He is the great I am. He is the master of the universe. He is the way, the truth, and the life. He is the good shepherd. He is the Alpha and the Omega. He is the Lamb of God that taketh away the sins of the world. Somebody shout Jesus seven times. Two, three, four, five, six, seven. Shout, give him my praise. Shout, give him my praise. Can you say amen? There was a problem then, ladies and gentlemen, the problem of death. Ake sikhulume thani death. Death. Kufa. Ake sihambeni kanye kanye thani death. Akudalwanga nguSathane, neither was it introduced by Satan. But death bekukhona enkathini. Bhala phasi awuthi death was deathless. Bekukhona kufa. But kufa bekungekho activated. Sono sa Adam lesaniketa impilo ekufeni kufa lebeku deathless. Thanini amen bazalwane. So lithi ke iBhayibheli nawufundza la kulo Romans ake ngikhulume thani Romans. Romans is Paul's salvation letters. Le ncwadi nayo ishadisa lelo ishadisa le ncwadi ya Galatians. Nakaqala chapter number 1 verse number 16 uthi anginamahloni ngelivangeli ngoba ivangeli lingemandla kaNkulunkulu kube kusindziswa. Come on thanini amen. Uya chapter number 2 uthi maJuda Jesu wembulwa kini but you never accepted him, therefore your judgment shall be very harsh because he was given to you. Ku chapter 3 verse number 23, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus. Come on tell him amen. Nasiya chapter number 4 kuthiwa sesiyawutsini ke ngakhokho wethu Abraham. Umbhalo uthi wakholwa. Thalini amen. Wena njani bazalwane? Wakholwa and it was logizo manje athi sikushilo itolo lokho bazalwane. Sikushilo lapha noma usho somewhere else. Ake ngicela abantu ababili kuya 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 kuya. Kuya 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 two people. Jesus. Nami Jesu sengiyabeka mina nje ngoba uJesu ebekise kakhulu. Ake ngikhulume thani uJesu. Thani Abraham. Abraham. Thani amen. Amen. What then shall we say of our forefather Abraham? The Bible says he believed. Thani amen. Ngicela ubuke lona ntona I'm here because I believed. Awutshele thani I am what I am because I believed. Awutshele thani ngilethanga nkunzi just I just believe. Simple as that. I just did what bazalwane. Lithi he believed God and it was legama lesiGriki liyogama logizomai. Ayisikhuluma thani logizomai. Logizomai is an accounting technology because we credit the giver and we debit the receiver. Some my students. Amen akatholakale bazalwane. So there is a ledger account ya Abraham. Tsaleni amen. And there is a ledger account ya Jesu. So kumele kusuke isurplus ngala. Kuyiya ku deficit. Yes, yalo babe lothiwa Abraham. So kuze kwenteke njalo kwakumele kuphambane tintfo. Ake uphambanise tandla like this. Awutshele that the cross was a transaction lebeyilandza i-righteousness on the account of Jesus. It a depositor on Abraham. Come on, somebody, amen. Isuse sono ku-Abrahama iyosideposita kuJesu sekuthiwa longasatanga sono kodwa ngenxa yethu wentiwa sono ukuze kuthi thina sibe kulunga kwaNkulunkulu. Awuphambanise thapha, awutshele thapha phambana kana thapha kwasuka into ngale yahlala ngala, kwasuka ijoy ngale yahlala ngala, kwasuka i-prosperity favor i-abundance yasuka ngala yeta ngala, kwasuka lide nami, kwasuka my pain, my sorrow, my brokenness, my depression yasuke yahlala ngale. Kungawo nababa kakhonanga kumbonga kuthi wabhalwa khona umbiko wethu nonegama laSimakadze yephulwa kubani ngokude kuhle kuyenza singambheka le ngoba basuka bineniso tethu. Oh, there is power in the name of Jesus. I say there is power in the name of Jesus. Awuphambanise tandla, thatha phambana tandla. Thatha weekend beniphambana tandla. Hayi bazalwane, sengiyathandaza by revelation. Lebe ungenako kuyasuka ngale. Hayi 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 hayi. Ngiyamemetela mina benimane ngawukholwa, tintfo temukelwa ngekholwa. Ngithi mina tiyasuka tintfo ngale. Hey hey, suka umfati ngala. Uhlala ngala, ufuna umshado ngala. Uhlala ngala, my God, I'm preaching and the pastor here. Kusuka timali ngala, kusuka amathemba ngala, ahlala ngala. Hey, my God, ngoba without faith it is impossible. And to him that comes to him must believe that he is and is a rewarder. Phambanisa tandla. Tandla phambana tandla. Oh yeah. Nishumayele namhlanje kanjani? Uthethe taphambana tandla. Sakusuka tintfo kuJesu. Satihlala kiyo. Ngiyakhumbula Jakobe ethi iBhayibheli emehlo akhe abesedinga angasaboni. Kanti kumele abusise abantwana baJosefa. Wase umbeka lo muthi ngalapha kuthiwa Manase khona abazalwane kwaba na-Efrayemu ngale basethi nakababusisa unamzala waphambathisa tandla ngoba siphambano satha abantu labamaligned, disenfranchised people that are segregated, people that does not even deserve that badeserve bese thina bacabanga ukuthi bangcono baholier than thou bangabi nako. Asiphambano si-advantage labanye, si-disadvantage labanye. One Friday I was advantage even though I never deserved. So grace is the unmerited, undeserved, unearned. It was for his grace that we are standing here. Awuphambanisi tata phambana tata. Hayi bazathanda phambana tata. Hayi basuke ngale. Hayi basuke ikhensa ngale yahlala ngala. Basuke ihealing ngale yahlala ngale. Hayi bazalwane basuke awuyasuka shukela namhlanje. Angiva bese uyaphesha shukela namhlanje. Usuka lapho shukela. Uhlala ngale ubuyele ebuhlungu ubuyele esilungu ebhibheni shukela. Ngegama likaJesu usuka ipoverty. Usuka kuqalekiso nolimo lwesalo. Isuka lapha ngoba yena waqalekiswa ngoba lithi iBhayibheli uqalekisiwe ngongena esihlahleni wasuka levo ngala yahlala ngale. Kwasekusuka lothando wahlala ngale. So Sunday nasijayiva kuhambazana wathi sedala. Ah. Kulokuthi kunetinto etisuke ngale singathi deserve. Ah, money, what money cannot buy, grace has made it available. Ah, what your mother cannot do. Nake nawalandela emanajeni bathi what. my papa cannot do, he has done for me. What my uncle cannot do, he has done for me. However, son, he has done for me. Phakamisa tandla like this. Do you have the revelation? Cela ubuke makhathana, excuse me. Thana unyathela namhlanje. Thana wadi ngibuyaphi. Awuyati bloodline yakho. Awati ekhaya sibebhetha kangakanani. Amtshele thangendele. Nasicela sithi ngenzeni isimanga. Ngiyayibona. Ngenzeni ngenzeni isimanga. Ngiyayibona. Vula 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 vula. Noma ngabe uzaba sewujayile. Let's preach. Say amen. How do you that's an excuse me? Tell me let me step on your toes. Tell me ngilotete. Wasuka tintfo. Tasuka ngabhadali nasethe. Uthi ayisafethe eni nonke lenomile. Anike nonke leninamali. I just believed kwasuka kwaba the movement of molecules of any substance from this man. Wakhona. Nawubona nje sibamba libona ethi Sengikuhlabela ngoba ngimase masefree sengikhumbula uJesu. Ngikhumbula Ihumo. Angathi le graduate but kwasuka. Kwaba instant, asikhuluma thani instant. Kwaba effectual, thani effectual. Akasebenzi. Ngabe khashana niyeva kanga. Ngiyabusisa uNkulunkulu lapha umshado. Amen. Kusho ukuthini ukuvuka kwaJesu? Point lami lekuqala lisho ukuthi we have a living savior. Amen. Come on say amen. Amen. We have a what? Kungako kuLuke 24 verse 4 to 5 lithi the angel asked and said nimfunelani lophilako kulabafile tsaleni amen nimfunelani lonjani kulabanjani ake siku siku contextualize sithi awukuba thana umfunelani ogulako kulabaphilako no ungasho kumakhalatha ungifunani Sathi ungifunelani e-government hospital nasebabane clinic ngoba ngiyaphila awuphinde usho ukuthi ungifunani mina kulabaphuyile ngoba kunjani bazalwane cebile come on tell me amen ngoba i-resurrection was not for him it was for us because he never needed it so i-revelation yekuvuka isho ukuthi the believer must live in daily triumph why because we have a living savior come on say amen, amen. Asikhulume sathi I have a living savior. The resurrection was the crowning miracle which proves ukuthi indeed he is who he claimed to be. Yeah. Tsaneni amen. Kunebantfu labakhulu boMahatma Gandhi, kunebantfu labalida tinkolo letinkulu labahlonishwako nanamhlanje, but when they die, they never defeated death. There is only one man. There is only one Savior. Uthi Paul that I may know that one and the power of his resurrection. Can you say amen? If there was someone nebekumele angavuki kulabafile, kwakunguJesu le because your death, her death, his death, their death, konke kwethu kwaba la etukwakhe wangena to sheol hate, but up from the dead he arose on the third day. IBhayibheli lithi wavuka ngemandla lekuthiwa i-Kratos power. Ake sikhulume sa-Kratos power. Wavuka nge-dunamis power. Wavuka nge-iskos power. Wavuka nge-energia power. Lesho ukuthi lamandla lavusa Jesu kulabafile akekho ezulwini asebenza kulo mzalwane. Nangabe wena ibhizinisi I prophesy lamandla resurrection avuse amabhizinisi lafile avuse impilo lesetilahliwe. Ngiyamemethela is resurrection Sunday. Resurrect, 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 resurrect. Awutshele bakhathani resurrect. Awukhambisana yiye resurrection right now. Ngegama likaJesu nyakathisa sana. Ngiva kuvuka manje. Ngiva kuvuka emakethe. Ngiva kuvuka emsebenzini. Ngiva kuvuka emahhovisi. Ngiva kuvuka, kuvuka, kuvuka. Kuvuka, kuvuka, kuvuka. My God, somebody shout resurrection. We have a real, we have a living Savior. Come on, say amen. Amen. He will resurrect your addicted son from drugs. That's the resurrection power of Jesus. He will raise your dead situation into life. He will raise your marriage in from the dying and abyss of death into bliss. Come on, say amen. Awubeke isandla sakho thanda resurrection. Say resurrection. Kube wasala ethuneni. There will be no hope from sin. We will be dead in our sin. Kungako ku1 Corinthians chapter number 15 kuthi nangabe Jesu akakavuki asambe setshwaleni. Cela ukuba masana akavuka asambe setshwaleni. Sambe sinathe sizakwe sijayive siye emaphathini ngoba kusho sikholelwa lide. Lokusenta sibe nehope njengoba sihleti la. Ngilothi if avuka yena. Cela ukutshela makhala ndawuvuka la. Noma ngabe wafelelwa nje wangagcwatshwa nangabe avuka yena. Ah, the Bible says the dead in Christ shall hear the sound of the trumpet. And they shall resurrect first, and we shall meet him in the sky. Isithine lesaphila, simo sethu sawukuba. There is one day wesawukuba khona kufa sithi ye death. Where is your sting? Because the sting of death is sin, and the power of sin is the law. Thank God through Jesus Christ, I am free from the law of sin and death. Can you say amen to that? Cela utshele bakathanini, noma unguwa mlavuka, mlavuka. Baba baba kulabashawa bathi batawuvuka. Uma wayidemonstrate lento wavusa Lazarus sekabolile. Uyathi ukuthi kwentekani nakafa Lazarus? Come on, tell amen. After 4 hours nakafile, the body begins to decompose from the inside because it produces enzymes that makes the body to rot. Bese kuta ema lomtimba udala ema maggots. Come on, tell amen. Nawuqedza kudala ema maggots kusuka emagundvane alapho atokudla lama maggots. Come on, tell amen. Kusuke emalulwane adle lamagundvane lakadle lamalulwane lama maggots. Come on, tell amen. Kusuke nakulokwethi lokuletulo kudizako udlele ligundvane lelidlele maggot lelidlele nyama yalobabe lona lokuthiwa Lazarus. Nakathi Jesu Lazarus come forth, kwaba ne-chain reaction sikumsa ukuthi simo sakho singagangana kanjani nangabe avuka sekuthiwa yena he is the firstborn among the dead, he is the first fruit among the dead. Wavuka yena awutshele bakathi utawuvuka, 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 utawuvuka. Kungako kufa sabe sami ngoba wafa wase uyavuka. Wakwamfunza Hebrews chapter 2 verse number 14 ithi njengoba abantwana baba bantu lendvodzana yomuntu kwathi ngabe sibe ngumuntu khona wehlulekisa Sathane bebekabeke kufa njengeshishi lithi ekuphileni kwabo wonke bebesaba kufa. But thank God we are not afraid of death. Awubuke kufa, awubuke ukudela, ubuke kufa uthethele kufa, uthi death thani sofana nenyosi engenalo lithosi. Usho Paul ukuthi kufa ku luhitosi lwakho futhi yasutshela nje ayisenamandla. Kholwa alifi, liyalala. Number 2, thaneni amen. I-resurrection isitshela ukuthi we must daily live in the power of God. Come on, thaneni amen. We must daily live in the power of. Nawufundza Ephesians chapter number 1 verse number 15, sengivile ngekukholwa kwenu nangelithando leninalo ngebazalwane, angidzinga ukunikhulekela uthi nekuninxusela. Thandazela ukuthi uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu aniphe moya wekwembulelwa ekumatini. Uthi ngiyakuthandaza ukuthi emehlo etingcondo tenu akhanyiswe khona into yokwati emandla. Akhulume thani emandla, ake sikhulume thani emandla. No thinto laqakile, ngicela ukutshela bathathu ukuthi ngemandla nakunemlokufungelako emsebenzini thathi singa ini bazalwane, nakunemlokubuka kabi uthi nga ini. Sengithi lamandla lawo lavusa Jesu kulabafile awubambela thana kunetiqhumane lapha, awutshele thana kunema-intercontinental ballistic missiles lapha, kunema-nuclear weapons of mass destruction lapha. Inkinga yakho wami uxeleli wena ungazelelwa umthakathi lonemndende, umthakathi longakagezi uthwele tinto letingaka obambela siswini sakho thana kunemandla lavalelwe lapha phakathi kwakho. Nakatshela ukuthi bambamba nashoni, bamtshela ukuthi ndawu-athenda lo mngcwabo wakho because nothreatenisa mine by mistake, they die by the correction of God. Because inside me is power. Somebody shout power. Oh, I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. For the gospel is the power of God. Awubambe power. Demonstrate power. Mawuthandaza uyethoyilethi yakho sebakhulumile ukuthi bayaqeza ngawe emsebenzini bayakuxosha bayaphela elizungu bese uyakumthandaza ngawu-35 lwadlala abalwa nami isimakathe okuqala abaqabana nami isimakathe awusabazele hambe elikhulu nalempane indlela yamabanga yisho ishelele ingilosi yasimakathe isabathulula nanza bobamawubo 27. The Lord is my light and my salvation. The Lord is the strength of my life. Whom shall I fear? When the wicked shout, my God, my God, my God, they shall stumble and fall. Kuthi angigithe, ngithi angigithe nasontweni, kuthi agijime lonke lesonto ngoba ngibeketela namhlanje lebe bangadadi ukuthi banemandla. Walking power, moving power. Kufa kwakho ngeke kudetermine umthakathi. Lapho bethani power. Thani bonke lababheke kufa kwakho. Thani bangathemba inqobo yakho. Power. Yathi kuyenteka ufe manje. Ufe umati uthi unemandla. Kwake kwafana omunye kulaba benkolo yaboBuddha kanti bamakhele isithixo segolide saBuddha. Walamba lo muntu, wabulawa starvation. Bathi naba discover bakhanza kusele isithixo lesi worth millions of dollars, but he died never knowing what he was carrying. Cela ukuba bathi ungafi, uphethe tintfo wena. Thabini amen bazalwane. Lelothi ufuna kwemuka umshado wakho kwemakhathani, tell nonsense. Tell you cannot touch my husband. Tell you cannot touch my wife. Athiwa mbili. Hey Jesus. Thathe kwaNkulunkulu umsebenzi by fire. Lela masibeka khona kuyawa manje. Uyabona operator kufeyile mfathi lo nemali. Hayi mina ngiva abantu bazalwane. Kumtshela mase uyawadi nginamandla la. Uyakubona ukuthi emandla, the greatest power is the power to resurrect from the dead. Sanini amen. Sethi amandla lawo are at work daily in your life. Uqashwa ngawo lamandla. Thatha isikhafuthini sakho wena emsebenzini. Ngafuna kuyosebenzela khona. Namaphuma ngawa sidle khona. Siyasho ukuthi senga establish. Sengela manje. Ngoba ama-covers akhona la ufuna kusentela construction. Ma-reflect. Ubuya awuhlangana le bantu kubuye sibani. Ngoba kunempilo lekudaki for my spirit that my mind has not registered. But I know it for my know of knowing that he is there. Ungahambi. For we walk by faith and not by sight. The power is at work in the inside. Shout hallelujah somebody. Nasofuna ukushada kahle so serious. Shona lapho e-American Swiss. Nase-States. Faith is a substance of things hoped for. The evidence, the evidence, the evidence, the tangible of things unseen. Cela ukuba bathane ngiyakudawuthi ukukholwa kwakho, you are not serious. Nasofuna kwakho uye lapha kuleli bala lakini longakhona kwakha khona. Sebakubona uyameja nje. Briefcase yakho endlini. Hlale restaurant ulile lapha ngisacela water with ice. Fakele lemuntu. Ngathi ulo serious nange diet kakhulu. Ukhona. U-actor le ingakabikho. Ufuna ukuphetha bese uthi well done. Hold your peace. I know what I'm doing. Mina ngiyamemedela. By next year, when I meet you, you'll be driving your dream car. Wedlulele letinye uye koPrado. Cela test drive. Uyafakela isuthu phela ufakele. Okay. Say amen. Test that you test. So cela nosenze ngiyabuya. Nina njani? Ngibeke. Ngifuna khala ema seats ami ngifuna ukuthi abe. Ngicela ufake babo extra nabo. Massage nabo ngoba ngiserious ngisebenza. Lapha nje. Akasiyothi ngelinye ilanga sohamba naye. Asho ukuthi daily akabonga uNkulunkulu. Luzihola njalo emphefumulweni. Babe baphikisana kuka-Israyeli ukuthi Aaron unguye yini umpristi. Wase uthi uNkulunkulu uMoses, okay akunankinga. Uloyo bokuthiwa kuye induku, uloyo kuye induku. Naloyo abe induku leyo umilo ne-drivers and ne-drive. Akubekwe la tende nehlangana ngathi it was a typology of Jesus Christ. Yabekwa la tende nehlangana. Kuphi presence yabo oxygen, nabo sunlight, nabo carbon dioxide. Lithe kuseni yatholakala seyilungile ithele netithelo which was the mystery of resurrection. You are going to raise up from the dead. Ngomile usemgwaqo uJehova uyothi into ndingalunga ephakini but you resurrected just like you do your Beka sandleni sakho enhloko sami I'm resurrected. Hayi bazalwane, can we work on this Sunday? Say I'm resurrected. Why? Because I have power. Bamba that I have power. Say amen. Lokusho ukuthi another thing, number 3, okusho ukuthi death was destroyed forever. Thanini amen. Now Fuza 15:55 shows it death now is becoming deathless again because Jesus deactivated death that was activated by Adam. From this day forward, death has no power over your family, has no power over your business, has no power over your body. You will live to a full old age because death has been deactivated. Akume akume njenga Terminator, say terminated. Lithi ngafunza 15 verse number 53 na 54 lithi immortality swallowed immortality. Kungaboli kwamida kubola. Death has no power. Asimathani death has no power. Oh, bazalwane. Kwesabani? Wesabani? Akuke mathana ngesabi. Thana ngesabi. Why? Because death has been terminated, deactivated, obliterated, vanquished. School fees sasekhaya business. Annihilated. Come on, tell amen bazalwane. Awuba bathi death. Awukhombe ngelizwe uthi awukhombe ngesandla thi death. This Sunday. Bethu sithi iBhayibheli lithi lengilosi yagicita lelitshe. Osho ukuthi konke lokuvalela iprosperity yakho, kwavalela tonke tintfo takho, kwavalela impilo yakho, kwavalela umndeni wakho, nawe sozuyadibana kusinako sokungumkela kule statistics. Lalela, kwagicitwa litshe, ingilozi yabuye yalenzelela lelitshe lebelifanele wena, yahlala la. My God, shout yes. Yenza ingilozi yakhe, yababetela ingilozi seyithethe kuba lelitshe lebelifanele umndeni wakho, lebelifanele wena. Kuthiwa ungeke uphume, awubona selisaphuma lapho. Kuthiwa singeke siphume, sangena lapho. Kuthiwa singeke siphume. Death was terminated. Come on, say amen. Osho ukuthi number 3, death, resurrection guarantees that our redemption and our redemption, we were made the righteousness of God. 2 Corinthians 5:21. We were justified by faith. Romans chapter number 5 verse number 1. Akhulume nami, I am forgiven. Akhulume, I'm not forgiven yesterday's sins only. I am forgiven past, present and future sins. Cela phindze ngibekise kwegcina, bazana, sengiyagcina manje. Asemane ngithwele ibhaji nje, abantu labathi nabo badzinga kusebenza nomfundisi. Ngegama likaJesu. Amen. Cela two more. God bless you. God bless you. Say amen. Ezulwini, ungabathi ezulwini. Kunenkantolo. Nakunenkantolo kusho ukuthi there must be a church. So you are the church. Thola igavel yakho bese. Thola igavel yakho. Amen. Amen. Enkantolo there must be an accuser. So mhlabeleli wami lodume kakhulu. You are an accuser. Amen. Amen. The accuser is called the prosecutor. Amen. Amen. Enkantolo there is the plaintiff. Ummangalelwa. Amen. Amen. Enkantolo there is a lawyer, an advocate, someone who's skilled in understanding of the law. Amen. Amen. God the Father is the judge. Revelations 12 verse number 10 na 11. Sathane lo ngummangaleli walabangcwele imini nebu. Ufuna ube accuser, baba. Phela i-accuser ikhombana ngentandla. Ize ikhombe sibela ngavele ngavele. Lona kufanele akajeze lo. Lona vele akaboshwe tandla letinyawo, limfuna avalelwe. Saleni amen. Lona ummangalelwa always. Indzaba yakho nesengakateka. Saleni amen. Who are you? You are the advocate. And this kind of advocate is the advocate that does not lose a case. We have to see First John chapter 2 verse number 1. Nabentekile sona. Sibowathi sinemela. Saleni amen, bazalwane. Lithi sibowathi sinani, bazalwane? It's not amona umuntu umqambi manga, neqiniso futhi alikho phakathi kwakhe. Saleni amen. Uphi ke ummeli ummeli lapha? Here is the lawyer. Are you confident enough? Do you know your stuff? Do you know your story? Come on, saleni amen. So ucela accuse lo umkhombe judge, ucela nika judge isitulo, bazali, judge and judge matters limile. Come on, saleni amen. I understand that lenza baba iphi gavel yakho, bazali. Le judge ihlala ngenye indlela, Jesus. Iphi gavel yakhe? Jesus, uma ishaya kakhulu le microphone udulile ngegama likaJesu. Ucela um-accuse, ucela um-accuse. Accuse uqale manga boss wathi yena uphathele ithayi ngathi unemanga. Khombe umkhombe phela kuthiwa. Lalela. Awumtshele ukuthi, "Don't talk to me." Don't talk to me. Ah! Khuluma nabona. Cela umtshele makalathi ummeli awuyeni. Nawubulela umuntu uyamtshela ukuthi vele lalela. Lalela. Vele. Ngithele Pastor Bass one time. One time vele na vele kanjani? No, le mali uyitshontshile no 50 million, no 50 million. No. Ngane nabo bese bahlupha bese bathi ukuthi une-stash losibhekisa. So now lolu angry, lolu uyakhomba, lolu accuse lona, lona uthi lalena ungabusayiteka uye mntwini. Uyitoyiteka, uyitoyiteka. So uyiteka lona, uyiphuma. Nawuba lapha wena uphakamisa ngalapho sothi lalela. He did it, yes, I agree, but I paid for the penalty that he was supposed to carry. So this one, my God, abesawuthi lo yakomjaji athi no, nangenza ngofakazi, ngaba ngofakazi. Ngoba le metha kwenteka ivele kuwabhadala one Friday. Jesu so the tandla takhe nalibhojozi lwehlangothini avela la kwisayi yokuthiwa eternally defeated awunamala futhi lamahloni lebewanikeza lose akho manje ujabule phela manje because wena you are to go free. Shout hallelujah, somebody, you God uvukile, shout uvukile, akusenacala lithethiwe kuqala la. Hallelujah. Uvukile. Hallelujah. Hayi mana sivalele uvukile noma fike sukumani basale uvukile. Uvukile, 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 uvukile. Uvukile imivalo wayemphula. Uvukile kulabafile, uvukile, uvukile. Uvukile, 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 uvukile. Uvukile, uvukile, phansi tandla takho uvukile. Uvukile, uvukile, ifamily yakho iyavuka. Uvukile, uvukile, abantu bakho bayavuka. Uvukile, ekhaya lakho utawuqala differently, uvukile. Uvukile, you are saved, delivered, you are reconciled, you are adopted. You belong to the family of Jesus Christ. Hallelujah. Close your eyes, let's pray. Ratose bebeshi. Ngeke kulunge. Nangabe avukile. Angavuki nawe. Selisentandathini sonke bazalwane. Close your eyes. Nangabe uthi man of God. Ngicela ukuthi avuke kanje na. Ufuna kube ilanga le resurrection empilo yami namhlanje. Ngicela kubuyele intilo letilahlekile emndenini wakithi. Kwenteke lo Ephesians 2 verse number ukuvusilela nje bekade ngifile ngokuthi bami kwami. Ebenihamba ngendlela yalelive Sathana aphumthethe igcwele. Ebazana lento leli kawushintsha idestiny yakho forever. You are not just joining a church, you are not just becoming religious freak, you are just namhlanje being initiated to a superior bloodline. Nawusho njalo ucela uphakamise isandla sakho namhlanje. Ngiyacela usiphakamise isandla sakho nawusho njalo. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Ungafuna yini ukuthi umfundisi atothandaza kanye nawe namhlanje emini kule resurrection Sunday? Ngiyacela usuke esitulweni sakho namhlanje sitawenta lo mmangaliso we resurrection. I want you to take a step and come here forward. Ngegama likaJesu ngicela bamuvele ipulpit namhlanje ngegama likaJesu. I want you to come so quickly. Uyavuka, uyavuka ekhaya, uyavuka, uyavuka empilweni yakho, uyavuka, uyavuka emndenini wakho, uyavuka, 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 uyavuka quickly. Cela abafundisi ushers, come on bafundisi bami, ngiyacela nibuye lapha with me and work with me, ushers, everyone, pastors, wives, everyone, we need everyone here. Ngegama likaJesu, Notoria Dushkanda Akredelia Vidis Katanota Ruza Itarata Via Aduselevene Eleneze Rotosa Santa. Close your eyes and lift up your hands right here. Kule ngoma lethi since I started following Jesus. Praise him. Since my in control since I gave my life to Jesus, the Lord my Savior, oh, sweet. In the name of Jesus, I am resurrected. I am free. Say, I walk in power. Daily triumph. In the name of Jesus. Can shout he's risen three times. One. He is risen. Two. He is risen. Three. He is risen. Can you celebrate with a clap? Can you celebrate? Celebrate, celebrate. Celebrate in the name of I command you to be free. I deactivate the initiation of you in the evil covenant right now. Ngegama likaJesu, every foul spirit, every demonic entanglement, loose you now, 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 loose you now. Come, come on. I'm covered. You are free. Ake sifuna you are free. You are free. Just you are free. Konke la kudla ebusuku, konke lendlula kubo ebusuku, sesiya deactivate that initiation thing that the enemy has done by the blood of the Lamb, by the blood of the Lamb, by the blood of the Lamb. We declare this child free by the resurrection power of the cross. Ngicela abantu abasha bazalwane ngifuna ukuthandaza just briefly abantu abasha we have quickly let me touch you. Every young person just run there. Ngegama likaJesu. Touch you in the name of Jesus. Touch you in the name of Jesus. Touch you in the name of Jesus. Quickly touch you in the name of Jesus. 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 Touch you. You are the future of the next generation. We command everything concerning you. Hikapatakata, hipakatakata, ibaratakataya, irakataza, ndibishika toze, elabasanda ifuture iyavalwa sengiyamemedela kwagwatulwa namhlanje bathuna ngegama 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 likaJesu Kristu waseNazaretha. Vuleka, vuleka, vuleka. I command life, I command life, I command life, I command life breakthrough. Ikapatakatakatakara, ikapatakatakatakatakatakata, ipatakataka. Our children, they are tosoto malana chieta, itamarana na masanda na materia, ila baraka santa na masanda ya toje, ikarush. In the name of Jesus. In the name of Jesus. What's her name? Amahle. Ibhayibheli lechichimako. Yakhululeka, yakhululeka, yakhululeka emandleni kaJesu. Amen.